Tajemnica Złotego Pociągu – poszukiwania skarbu narodu. W sercu Dolnego Śląska skrywa się niezwykła historia, która od lat budzi emocje i ciekawość. Legenda mówi o pociągu wypełnionym złotem i skarbami ukrytym przez nazistów w czasie wojny. Poszukiwacze skarbów, historycy i przygodowcy od dekad próbują rozwikłać zagadkę Złotego Pociągu. Mówi się, że tunelami i zakamarkami dolnośląskich zamków prowadzą ślady do ukrytego bogactwa. Czy tajemnica Złotego Pociągu zostanie kiedyś odkryta? Wystarczy odrobina odwagi, by przyłączyć się do poszukiwań.